Assalamu alaikum. Maren Soninko, Soninke xannano, Soninke mukkano, o du bane su kuɲi, an toxon da n jammu, kuɲinde a do xantande ndangi en palle. Lenki xaɲe kota a gomu, janvier xason 18, sine 2024. O gar xibaru beni kit xadanga, jamane noxonga, a do jaman palle, o fay kuɲa wasana xadanga ni bane bane. Ontu mungunu, ontu fartini. Na toxoti Soninkon tali ɲani, i ti be gantin kutu, an ŋin tuga kentu. Ken cabada ɲan cigi harsa lenki journalen xadi, o dutu na kini Abdou Xonte. I ga tina danga Abdou Sira Xonte a ga bak Segu. Cheikh Harouna Amara Doucouré, o du kuɲo do Kantama Jawara. Balla Multi Service, o du kuɲi Abdoulaye Wane, o du kuɲi ma Tabandi, ma Tamba taxenga. Kembere kita, mogiri xadangani, kiyano taligirintenga, o garini, o giri Allah xolle kebe taxundi, na fatan pancinde tallankini xay, bismillah, jalla wala. Jamane noxon xibaru, o ga teli joppa xadanga noxu be ta, o teli xadanga Sénégal jamane ɲakunga kanda be ga sikki do yaxara xubate, a do koren koro sinde batten kunga, jamane ke bango ba a da lowolo a bogu na fatan pancindu kini, nanti kebe gidu jamane ke kunga ay xo a ranta xa tongono. Kanda ke kunga a gir tirindinde be deberi kat noxu be gene Kermasar, a da labandi kunga nanti ay xo fankanga a giri i tandi kitten kunga, na labandi nanti migi sage lomnun korosini kunga, a do ni tanga, a do lomnun kittidi fo. Bawunu ke be tane kat noxu be gene Jaxayi, lekkolun xa moxe gu kunga a ga lomnun xangundini Allah dalenga do faren jabunga, a da lemna ɲigu fili taxun coxi nonga. Noxu be geni Grand Yoff kunga, yaxare kebe geni lomnu marana, a na ɲi lomnu kubeni imani sembe gantiya kunga, a xibaren ga muɲa xadangani kumpa kengeni Ndella Madior Fall, on sumat nanti i ga kake xilli kere yermande, on sumat nanti a xibaren ga ama toxi xadangani kumpa, kanda kedi kokunga nanti ku fini fili ɲa sebebu, fankangir lemnaxu fille ga i kittun pilli, inda ser sure keta, an ga lemne tilifini, walla an ga lomnun torono, walla an gi ɲana moxo be, an moxo tana moxo be ganta fatanta, an kenti kitan na falla sere xa, an ɲimmenti kumene. Kanda ke ya toxo ngeni Fatou Diané Gueye, a da labandi ko nanti harsa i do harangundungu me. Kudo Sénégal jamanen bango ba a da lowolo, darani beni ga i kunga, darani ku ini su xaqentu, kudo i nan kutu dara gumu ku hadingene niro killen kamma. Fatou Diané ama xempe kembane a ti i di gangu ngara kat noxu be geni Kermasar maire ni ki kunga, maire ni kutumi beni ga Kermasar, nanti i na fere ɲa kunga kebe tane kat jowe maxa, i ga kebe xilli case de tout petit, i ga tegene Kermasar ya moxo kebe. A da labandi nanti lemnaxu xibare, ay xo ama xempe Kermasar bane kunga, xa lemnaxu xibare bone be ga lomnun kamma, an Sénégal jamanen bango ba a da lowolo, ken cabla ɲan ci kunga, a ti golle ke kunga, i di wuti kittin pilli a kunga, kudo nan cage lomnu ku korosini, a do lomnun kittidi fo. Kanda kede ko kunga nanti kebe tane kat migir fere suɲa mairie ni ku. Sénégal jamanen bango ba a da lowolo, i ga mairie su walla kunga a ga ɲiɲon kinniya, ɲiɲo kubeni ga ɲana sebebu, i ga case de tout petit nin tagana kengene lemnu nga ɲana noxuni beni kunga, i ga non tagana na lomnu ku nan koti hadingeni, a na ɲi sere ranta xi taxun coxini fankanŋe tu, lemnaxu ke kunga serbe di ga rono, a do serbe di ga bakka kunga. A da labandi kunga nanti kubeni ga dara ke xa xalisinin kamma, ni dara nin xalisinin kamma, ni ɲa samba xottu do bija xottu, i ni moxo gomundi. Na toxoti xalisini beni ga rono dara ni kunga, intu rontu dara ni ku yimmanku, xa i rono ti lomnu kuwai kunga, lomnuntu fo kita kunga, i na yille birene lomnunga, kendangiyen palle, i na yille xadi, na kebera tane kat lomnu ɲa gage fon kunga, nanti ndaga xalisi muru semben kamma, i na lalle kattiya. Kanda kedi digamu ɲama nanti kebe gi ɲa, noxu be geni Grand Yoff, Ndella Madior Fall, a gere kebe sexu lomnunga, a do noxu be geni Jaxayi, dara kebe gano, dara ke fongo me ɲimme gere, lemna ɲigu fili taxun coxinga, a da laban nanti ser sugana yille kemme Sénégal jamanenga, kebe ganan kita manjuwa. Soninkonti ke a danga kara falle botu, anta fo sewono. On da giri xadan kenga, on da xadanga noxu be geni Thiès. Thiès kutiyen xakunga, fankanga, i di kure bagandi, kengeni debe kebe o ga xilli Ngit. On sumat nanti sandormanka xore be ga non kunga, sandormanka ke i di kure bagandi, kure ke ɲa sebebu a gi remme moxo siri. na toxoti i di kitten jugu soro naxati kamma kuŋa, soro naxati i tandi kitten ga xennen ŋa, na golbur ɲaŋe moxo masu, noqu be geni Thiès banŋo ba a da lowolo. Ke be ga taxani katta wono sumanta nanti sandarmani ku kuŋa i yanqe ndangiyen palle wuri men ŋa do Thiès be don cuya kuŋa. I ma xenpe ku soro naxati raganden bane kuŋa, na toxoti soro 30 do soro kebi i di kitten jo kuɲa kamma. 30 do soro ku kebi kuŋa i fo gebe minnano ɲani, yogoni no kun xennano ɲa, yogoni no kundi yaxaru ɲa taxun coxi, awa kappiya gelli yaxanu kebi, kungeni sikkano ŋa kuŋa, i di kun xa fungondi dondon kacu ni kafu golburu ɲaŋano kuya kuŋa. I di labandi nanti golle ke kuŋa wuri men bane feti kuŋa, ku wurusu migi yanqa beddo ŋa, na ke be ga taxani katta Thiès ro muntanga a di kittidi fo. Ken biran ken be gin teren kena Soninka lemme gena kuŋa. An ga noqu be geni Thiès wuro ŋa na ran nan taxa batte ŋa. Ngeti ngeti na maxa daga n kita. O nda giri xadan ke ŋa, o na da xadan ŋa Sénégal jamaane ŋa, o na sumata nanti politique ŋa, a do ɲeme na lato. Xa ke be ga taxani katta gununguni suga do jarun kan kuŋa, a no do sugu yimme ke a batte ŋa. Ken geni sugandindu ku be ni ga rini. Sugandindu ku kuŋa, o na sumata nanti harsa politique ko a xoore ke be ga xilli Benno Bokk Yaakaar. Awa finni semben koyini i xonno xoto ŋa na toxoti Benno Bokk Yaakaar yimmanke ke ŋene Amadou Ba. A ya geni kanda yimmanke ke, a ya geni candidat ŋa, a daga Conseil constitutionnel ke wuri kuŋa, ni kitte ɲoma soro yogoni nanti kuntu fatante telli taxin kafu sugandindu kuya. A di kitte ɲoma sere gebe nanti kuntu fatante telli taxin kafu sugandindu kuya kuŋa, xon sumata nanti Soninko ntali ɲani i ti an tan tax digamen tu, an tax logomanti ken tu, xan tax digame an ŋa ken ken tu. On sumata nanti digamu ku ga taxana kat sere be ta, ken sere ke be ga xilli Bassirou Diomaye Faye, a do Cheikh Tidiane Dièye, a ken di labandi ko nanti ku soro. Inti fatan telli taxin kafu sugandindu ku, na toxoti sugandindu ku parrainage ni ku sertinin caxamani ŋa. I mu kun do, a na ɲi parrainage ni ku xadi kun dangindi a kuŋa, nanti i ra wa telli taxin kafu sugandindu ku be ni ga rini. O nda giri xadan ke ŋa muxuntan cafiriyen xa do ɲeme na lato. Noqu be geni Sénégal jamaane ŋa, o na sumata nanti noqu be geni Ziguinchor. Foundiougne, fanka ŋa i di kure bagandi, kure ke a ga ɲa yitte a ga remi moxo siri, wuri men kitere ɲani keta janvier xason 10 do korgon kuŋa, ku soro i ga ɲa mulla i nan teŋe kat noqu be geni jaman palle, fankandi an ni wulli raxu ŋa na toxoti i di sufuŋondi dondon kacu, i manken kuŋa a bak noqu be geni Mali jamaane ɲa kuŋa, a ya fo geni fure ke kuŋa, i ga ɲa mulla i na soro ndeni kat noqu be geni Espagne jamaane ŋa. 20 do soro segi, fankandi kitten jo kuɲa kamma i kuŋa, o na sumata nanti sere bane ken bak noqu be geni Guinée jamaane ɲa, soro 10 kuŋa bak noqu be geni Gambie, soro 17 kun bak noqu be geni Sénégal jamaane ɲa kuŋa, i di furu bane rigi maxa, a do moteur bane, i ga ɲa mulla i na gejen kumba. Fankani ko kun nanti i ger kubeni raga, inti kitan na falla sere xa i meni tu kumeni, na toxoti a sun toxo kubeni ga ɲa mulla i na soro ku yillandi kuŋa, inti kitan na falla sere xa i meni tu kumeni. O nda giri xadan ke ŋa, o na da xadan ŋa, kanda be ga sikki do gollen batten kuŋa. Kanda ke o na sumata nanti a kandan kan noxon kuŋa, soro yogoni, i da kanda ke xalisi miliyoni 4, i di ke ɲa sambu xottu, a do bija xottu, brebe sina ɲille ke ga ɲi rini kuŋa, kanda ke ga xalisi yogo bagandi, xalisi ke bagandi na tengandi kat lomnu ŋo kuŋa, Noëlin cange ke ya. Ken xalisi noxo ɲani kono sumata nanti Aboubacar Gaye, a ken kuŋa miliyoni 4 a do kuɲa ɲa sambu xottu, a do bija xottu. Xa na miliyoni 4 ɲa sambu xottu, a do bija xottu, ken peti kawa fi, o ku danga Sénégal. Na toxoti yogoni ya milliard ɲana sambu xottu digamen ti gilli, seringen ti gilli xabanun kamma. Kebe geni kawa fi ŋa kenne ya, a gere ku miliyoni 4 wutu kuŋa, a dege kini modin tale be ɲa nanti a ni yillandi dangani kuŋa, i na ɲa milliard gume ŋa. On sumata nanti Soninkon tali ɲani, xada simma kini, xada sillemme, xada ma kini ke ŋa ma baga. Likku ku xani su xoro ba kawre. On sumata nanti golle ke ɲangen dangiyen palle, karta katanon digame ɲandi kita, i ga kebe xili ɲakke dis, ɲakke lestek. Na toxoti a kume miliyoni 4 a xallu feti kuŋa, a kume modin taliben xayi, ay fina do ɲaŋaŋa. Xida ken pongondi dondon kaccu, na ro kompe, kompe kebe a ga ma sere tagandenŋa, a ga sellantirindini sella dunkonŋa. Kanda ke kuŋa a dunte logonte, ay me anda xibare ke bangandi, Na kiɲa xibaru ira kebe o ga xilli Observateur. O nda giri xadan kenŋa, o na da xadanŋa noqu be geni Sénégal jamaane lomu be ni ga muxuntan kafiriyen kuŋa, noqu be geni Tunisie jamaane ŋa, 20 sere kuŋa no sumat nanti wuri me ŋa kun jofe noqu be geni Sénégal jamaane ŋa, daaru suxuba ɲani keta, i ga n patanta nan jofe noqu be geni Sénégal jamaane ŋa, na toxo ti wuri men kitere ɲani, i ga giri noqu be geni Tunisie jamaane ŋa. Debe kebe o ga xilli Tataouine. Tataouine kunu sumat nanti ku muxuntan cafirano i ɲi no ɲa kuŋa fo ŋa tengene xasu filli. Araba dan talata ke kiranu kuŋa, araba ke yilli kara, ono sumat nanti ku so Sénégal jamaane bankaŋa i gere ɲameri yin kiniya nanti 20 ke seren kuŋa i ni yillandi kat noqu be geni Sénégal jamaane ŋa. Ke 20 sere i su ɲa mulla i nan tenge kat noqu be geni Espagne jamaane ɲa kuŋa, xa ŋa simana Alla ba kiti bawunu i do soro be ni gi daga dome i yogoni jofe i ga bak noqu be geni Gambie, ono sumat nanti Mali, a do noqu be geni Guinée, xa 20 ke sere ŋa kuŋa ono sumat nanti kuŋa Alla ma kiti i ga tele noqu be geni jaman palle i kuŋa Espagne jamaane ŋa, ken kuŋa i di yillandi kat noqu be geni Sénégal jamaane ŋa. Fedde xoore kebe a ga sikki do muxuntan cafiriyen batten kuŋa, a ga noqu be geni Tataouine, a da laban nanti Sénégal jamaanen kuro mukundu. Décembre xasu danginte ke 29 ɲani i gere gangu ŋa kat noqu be geni Sénégal jamaanen pankaŋa nanti a ni faba kuŋa. Ken be xono sumat nanti janvier xaso ke 14 ɲani fankangir a ni ŋutu kudo ni yillandi kat noqu be geni Sénégal jamaane ŋa. O nda giri xadan kenŋa soninko ndigame ɲani i ti wurdun cefe toxo ɲani yille na kere. O gere Alla xolle kebe taxundi o do kokuŋa nanti sere su gere kebe kita. Soro ku sikki ono sumat nanti o gere xalisi be kita kuŋa o do ko nanti 70000 a do wujunu ɲeri do komo kebi o de ke ɲa kita. 2000 do komo kebi o de ken be ga yi na sembe fonkaraŋa. Kebe ge xalisi ni ku taxundi na 2000 kine na komon kebi ɲa xayindi jonkoŋa. Ken dangen palle a na toxo 78000 ken noxon kuŋa sere be geni yigoŋa a kenŋa a da 20000 kebi a de ku ɲa kita. Kuttu ku kuŋa yaxar ku filli bane su do 28000, 22000. I di ku ɲa kita. Xa alhamdulillah, ono sumat nanti daaru xadi, yaxare go xadi kapalle maŋa. I di dematu 10000, o di ken xa jofandiya kuŋa, sere su ga yi andi 3000 do fome so kita. Ken bire keta, o na ti soninka lemme su go terinkana, i di kokuŋa nanti vraiment xanan nawari, i ti duwaŋa xada, xanan nawari Alla ganna jikken toxo, hagir kebe de biri, Alla ganna ɲa hatta xo nga, inshallah rabbi, na ɲa aljanna fafo, Alla nta wuti no kunduraxu, na wido yonkin caxaɲaŋo, o daxa sukku fumanten dangani. Nke xana duwan duwa, ndu kokuŋa nanti groupe ke noxoŋa, a ya geni kubeni ki ɲimme groupe ke noxon kuŋa, fo gebe a sufe, mais fo gebe i gana xayindi, i wi ɲimme duran xallen xayini, ken be xo na ta xadanŋa xana wari, Alla ganna xatuga, na ɲa aljanna fafoya, Alla ganna wido yonkin caxaɲaŋo xa sukku fumanten dangani, Alla ganna barajin dallandi xaduku, xay me an dutu xaga dumuna moxo be, Alla ganna xaɲa kunduŋa. Abdou Xonte, a ga bakka noqu be geni, Abdou Xonte, a ga bakka noqu be geni Segu Kura, i ga xili Abdou Sira, ono sumat nanta a ya ɲi xalisini ku taxundi, dunte logonte. A ke ŋa kuŋa, Fofana kundanko ndo Touré lanko ndo Kamara kundanko, hari be nda lefi yaxaren xalifene kuŋa, dunte ŋa ɲani ken xa karaŋa. A do sere kebe ga xili Balla multiservice, a xa do xoto moxo sere wo dangani, xalisini ku xayinde ŋa kat Wave ŋa. Abdoulaye Wane Kodiassi, har se xar na mara dukuri digamenti ken kamma, a ken di mobili ɲa kumu nan daga do xalisini yogoni batte ŋa, ma noqu be geni Paris. Ken do na ta danga i na nawari, Alla ganni sutuga, na ɲa aljanna fafo, Alla nta wuti no kunduraxu, na xeer ɲoŋo o daxa sukku fumanton danga, Alla ganna tampi ku jarandi, Alla ganna tampi ku jarandi. Oy do an xada xa xana doda, Alla na wudde on kisa ɲoŋo daxa sukku fumanton dangani, Alla na xatuga. Ken dangen palle, o na da xadanŋa harsa noqu be geni Tambacounda. Tambacounda kuŋo tele gol ɲanka xoore ke a sagata, a ya geni Zeye Sakho Kunda et frère, i ga bakka noqu be geni Diabugu, xiga xadanŋa noqu be geni Tambacounda a do Dakar. Sakho Kunda, Zeye Sakho Kunda et frère, ono sumat nanti agence voyage ɲani kuŋa, i ga dagana lien deberni ke baratani katta hiju ke a do umura ke. Ken bire hiju ngolle ŋa, a gir dimma ŋa, a kiɲe keta. Bawonu soninkon tali ɲani i ti lella ɲigande, a wurdu ngorene ya. Walla soxuba ɲigande, a lella ngorene ya. Ke fedde xoore be ga xili GIE Saxo Kunda Voyage, i kuŋa kuŋa 30 siine, i di ke ɲaɲa golle ke, siine wo siine, i do soronŋu telle Makka, i di ga rini. Ken bire ke ta janka golle ke i wetu moxo siri. Golle ke daga nan liye, daxa nan daga daxa nan li, naxa toxonin cafa, na xalisinin tuga. A moxon po siri, an ga na jofe GIE Saxo Kunda Voyage, a ɲaxaba kalli ke ŋa. Hiju ɲagiliŋanda, umra ɲagiliŋanda kuŋa, a ɲaxaba kalli ke ŋa. Xa hiju ke ke sersu ga mula nan daga yirigin cinen kuŋa, moxo gomunde ŋa a tinto, an tan paga fanke katti GIE Saxo Kunda Voyage. I be ga na ya mula ni kita maxa du tampindi du toxo an batte ŋa na nga ŋutu 77 870 23 53, an ga tele gom Abdoulaye Gassama Dakar. Walla 77 716 46 52, an ga tele gom Almami Yafa. Walla 77 118 16 48, an ga tele gom Baxore Saxo, a ke ɲa da haga, a ke ɲa do haga telle ma Makka, a da xana yille, nan yille hiju ke noxon gollen cu, migro koy xay. Golle ke kebe ger lingondi, ken ya serbe geni yimman ken kuŋa, a toxo ɲani Alaji Sixu Saxo, xoore ɲanda ken tumandi. Ken bire fofo ndi golle ke noxon kuŋa, i ga ma tu, i ganta tu. Hiju golle ŋa a joppe, i be ga mula nan daga jomundo dejon kamma, an tan paga fanke katti GIE Saxo Kunda Voyage. A ɲaxaba kalli ke ŋa. I xose ngeni fofo ken ya, i do client na botte. O nda gi xadan ke ŋona da xadan ŋa Wigo Express. Wigo Express i xan zeppe ɲa kuŋa, zeppe kebe, musmat nanti i ga xadan ŋa Amerika. A do duna banŋo ba, a da lowolo, i wa gilli 12 Amerique jamaane ŋa, na li Sénégal jamaane tori debe ŋa kengeni Dakar. Ken bire yo kenga maxa Amerique banŋo ba lowolo, ken bakka Sahel banboxu, an yo kenga mu kotu jofene noxo be geni Dakar, a kita ɲimiya Wigo Express, zeppe ngeni i ku ɲaxaba killi ke ŋa. Musmat nanti ken dangi yem palle, i wa xadan ŋa Bamako, i wa xadan ŋa Banjul. Noxo be geni Sénégal jamaane, a banŋo ba lowolo, an ga na daga Marasu, an ga Wigo Express ɲin non kuŋa. Yo kenga maxa Sénégal jamaane ndebillo muku a ga rini Dakar, a ɲaxaba kalli ke ŋa. Yo kenga maxa Dakar kuŋa, a ga tele debillo muku, an ga na jofe Wigo Express, a ɲaxaba kalli ke ŋa. Wigo Express be ga na ya mula ni kita maxa du tampindi, du toxo an batte ŋa na nga ŋutu 78 598 99 88. Jaman palle xibaaru ŋa, o ga teli joppa xadan ŋa noxu be ta, ken noxu be geni Cameroun jamaane ɲa. O nda giri xadan ŋa noxu be geni Cameroun jamaane, o na da xadan ŋa noxu be geni RDC jamaane, i do M23, i da giri me kita, jirondo walindi me ŋa fini sikki. Maxa fanga soxono, maxa len kawante ŋa regeni, kimbakanta ke banŋe mo geri xadan ŋa na i sasanu kundu. O na da xibaaru ɲama, xibaaru ŋa sigi dingira be noxo be geni Israël jamaane ŋa mo geri xadan ŋa na i sasanu kundu, bismillah. Jalla wala. Lenki yani o bitile gerinte ŋa, o ga tuyinde soninka lemu ŋa, o geri xolle kebe taxundi, sersu geri kebe kita. Xa xalisini ŋa, xanatu nanti i jofe kubeni geri xa ɲaga kuŋa, alhamdulillah, i duwan xada. Be su ga yi an geri gode baganda ŋa mingeni kebe. Alla ga na hajuni kudo hammini njara. O kapalle ma yigo ke kuŋa a ken gomu 20000 kebe. Yaxaru ku filli bani su gomu 20300. O ma yogo kuŋa o kapalle ma o kallu yaxare a xadi xoxone 110000. O di taxandi i na xaŋa be su ga yi an dan xallen kita 3000 do fomiso. Ken bire o na ti Alla ga na xatuga na ɲa aljanna fafo. Abdou Sira Xonte a ga baka noxu be geni Segu kura, a yan tigi to danga xalisini ku, mo geri xadanga ne wure dunga, bismillah. Jalla wala. Harsa jaman palle xibaaru ŋa, o ga tele xibaaru ku joppa xadanga noxu be ta, ken noxu be geni Cameroun jamaane ɲa kuŋa, xibaar sanqindana kebe i gara du duna fata gelli janvier xaso, sine 2023, a sine ŋi timme, sina ɲille ŋa kuŋa, xabilan cu sefe golle ke kamma kuŋa, na labandi nanti koron koncinde ŋa, a ma giri batte ŋa. Na toxo ti janvier xaso 17, sine 2023 kuŋa, ke Martinet Zogo, i gere ga dana canku deru ŋa. A raganden dangiyen palle kun sumanti nanti saviyen xason 22 ŋa. I da furanɲi sakka gunnen ŋa kun ŋa 20 kilomètre ga do tordi be kina xaŋa. A ya gene Yaoundé. Ken do wacce na xan kun ŋa girinta girin kitte. I di soro yogoni raga, i di yogoni wara. I giri kubeni raga kun ŋa ni wara, antini kun ɲa tandi kitten golle ke kun ŋa. I giri kubeni toxo dumaxa ken ŋa ni fankan ŋa, kun yogoni i tandi kitten golle ke ya. Kebe labanten ŋa nta ken niya, a kayiti ke kun ŋa an xo bibi ɲa, Soninko ŋa tini kebe danŋa yimbe ɲaani. Bawunu soro be ni tandi kitten ga golle ke harsa i toxoni mu tuyi. Fankan giri kubeni raga ma haqqati ke boga suna xa dangandi kun ŋa. Fankan mu bane su tuxuma nanti i yanda Martine zongo do duna fata. Xa fankan giri tuxuma kebe ken niya nanti i yana Martine zongo termurun xande palle. Yogoni kun ŋa i da soroku de makudo i na Martine zogo i na termurun xa. Ken boron sumanti nanti harsa ma haqqati ke boga suna xa dangandi kun ŋa. Kiti kayitinin kamma, kiti kani noxon kun ŋa, noxo be geni Cameroun jamanen kun ŋa, laqiranti ketini nanti i di Martine zongo do duna fata. Konda do duna fata ken ŋa a toxo dangani kumpa. Na toxo ti sere kebe o ga xili Jean-Pierre Amungu Belinga. A ken ŋa kun ŋa i gi sikke nanta na golle ke kanda falle kun ŋa a do Léopold Maxile Ekeko. On sumanti nanti fankandi kitten be gi i kun kamma i kun ŋa. Kondi ɲameri yen kini ni kitten be ku soro kamma ken xa toxo dangani kumpa. A ga ɲi golɲaŋa xibaar woyira kebe kun ŋa, on sumanti nanti xibaar woyira ke soro ŋa sina ɲille ke gi timme ken ŋa ni Daaru kebe toxo xadamaxu ɲaxenta. Ken ni ya xanji ɲa. A ken gollen ŋa ɲi kebe ta ken ni ya xibaar woyira ke noxon kun ŋa. A ɲi jamane ke fini ɲa bangandini kun ŋa, a masalanŋe ke i ga xili embouteillage, a ya geni bitte. Ken boron sumanti nanti harsa kibar tani kat Cameroun jamanen kun ŋa, Martine zogo, a ken daga dalla faru na soron paron toxo simi samene. A di xibarun toxo Cameroun jamane lomu maxa, ma haqqati ke boga suna xa dangani kun ŋa, kiten ŋa ken mu soxo moxo be a gan patanta. O nda gi xadan ken ŋa, o na da xadan ŋa noxo be gini RDC jamane ŋa, i do noxo be gini M23, ken ŋa ni xonno xoto ku kun ŋa, ballanu ku, i di di me kita xadi. Jerondo walen di men cigi gelle Daaru me, nan daga wara ma kati Daaru, debe kebe o ga xili Karuba. Jeru ke do walen di men kon sumanti nanti a sigi M23, a do jamanen kolle mo ɲa do mena xan kun ŋa, i di safandano. On sumanti nanti harsa M23 kun ŋa, i ma kitana falle sere xa i meni mukume. Na toxo ti Daaru men do Daaru kun ŋa, kibara tani kat RDC jamanen kolle mon digi ya moxo siri, debe ke bo ga xili Kitsanga kutiyen ŋa, i gir serege be do duna fata. Harsa M23 kon sumanti nanti Daaru soxuma ŋa, i di bangandi, nanti RDC jamanen kolle mon kun ŋa, i di safandano ŋa, i di sere xoro filli, i di kundo duna fata bakki i noxon kun ŋa, ken ŋa ni kolle ɲimman ko xoro filli, i ga kifini M23, sere kebe o ga xili Colonel Erasto Bahati, a ya ga sikki do fofo ga tana kati kolle mo ku kite yimbatten ŋa. A do sertana kun ŋa o ga xili Colonel Mbere Bangabo Castro. On sumanti nanti fofo geni kolle mo ku fumu, fimuxunton xibaren ŋa, a xan cikki do kumbatten ŋa. On sumanti nanti kibara tana kati RDC jamanen kolle mo ŋa, i drone ni ɲa wutu kun ŋa, nan kotundi M23 na ku soro filli do duna fata, wuri men kitere ɲani keta. Golle ke kon sumanti nanti a ɲanŋe nanŋen pal M23 do ko kun ŋa, nanti ku soro filli kallen ŋa, anta toxini kundo ŋa. A ya ɲa sababu Daaru soxuban kun ŋa, noxo be geni Masisi ɲiyen kun ŋa, debe kebe o ga xili Karuba, jerondo walen di men sigino ŋa marfangu soxo, maxellen kawante ŋirige kun ŋa, M23 i do gajaŋanu kubeni i kuwa o ga xili Wazalendo, i ga kefini RDC jamane n kolle mon kare kun ŋa, i gir non do mundi nan xoto kiyen budu ŋa na ɲi bakka. RDC jamanen kolle mo ŋa, i na drone ni ŋutu nan kotunde M23 i kun ŋa, i ta fana fetike. I gir drone kebe kotu, kene drone kebe o ga xili CH-4. Noxo be geni Sini jamane ɲandi drone ke deberi kun ŋa. RDC on sumanti nanti gajallen ko a xore noxo be geni RDC jamanen o ga xili Azemira e Congo. On sumanti nanti i domu gango ŋa la katte nanti ani faba kun ŋa, kudo i na M23 tere muxun xa kun ŋa. M23 kebe fedde xore kebe o ga xili l'ONU, i xa gir labandi nanti noxo be geni Rwanda jamane ɲana M23 kani da falle kun ŋa. Ken ŋa feti Balla nan kuwaranti kampon bambana wande jamaane noxon ŋa kundu. O na giri xadan ke ŋa, o na da xadan ŋa noqu be gini Israël jamaane. Israël jamaane, lenki kota ŋa Ousmane nanti Israël jamaane ŋa daaru xadi, debe ke be ga xili Khan Younis. I di jorondo walen di men cigin no ŋa, na non dumbundi moxo siri. Noqu be geni Jordanie, i kundu labandi ko nanti, du jare kabe ku ŋa, duna dunko ŋer sigindi, Jordanie do noqu be geni Israël jamaane naxan ku ŋa, Israël jamaane ko alle mo kotundiya, no ŋa, na serge be na kundo duna fata. Harsa kibara tane kat Hamas, i do noqu be geni Israël, i di kiti batte lo kayiti, France jamaane ŋa ɲa sebubu, ken kon Ousmane nanti ken kiti batte, a ɲa sebubu ku ŋa, yitten bunge be ŋi yanqa, daaru ya ku ŋa, noqu be geni Égypte jamaane ŋa, mara ke be ga xili péninsule Sinaï, Ousmane nanti a ga noqu be geni Égypte, bambo xuntan bangi, ken ɲi tufunce sugu yanqa no ŋa, a su tengene kat noqu be geni Gaza yi ku ŋa. Amérique jamaane ŋa Ousmane nanti i ku ŋa, i di labandi nanti xabila ke be o gi xili Houthini ŋa ku ŋa, ay xo i di kofu terroriste ni ŋa daaru gana dangi. Amérique jamaane ndi ko ku ŋa nanti an giri Houthini ku xawri ku ŋa, i giri ya xello duna muman ku ŋa, Iran jamaane ɲani kane a di falle ku ŋa. Ousmane nanti ken ku ŋa kibara tane kat i di laban nanti Houthini ku i nti kita na falle sere xa i meni kumene na toxoti. Amérique jamaane ndi ke fo terroriste ni ɲa i keta. Ousmane nanti kallanu ŋa xenga fo ke fey moxo siri noqu be geni Hamas. 24, a do 44, Israël jamaane ndi ku ɲa do duna fata, gelli gajaŋe ke na njoppe do wacca naxa. Ousmane nanti sere be yonki ŋa toxo gajaŋe ke ku ɲa no ku ŋa, sere be gi jogi, fatama do xempante, a wa telle 57.000 xadimerme ku ɲa ni jogano ŋa. Daaru wuri keta, Ousmane nanti fed, xabila ke be o gi xili Houthini ŋa, i ku ŋa i di labandi nanti, ay xo i kotundi Amérique jamaane, njidun pure gu ku ŋa, noqu be geni Yemen, geji ke kamma ku ŋa, geji dumbe ke noxon ku ŋa. Debe ke be o ga xili Aden, geji ke ku ŋa, Ousmane nanti Yemen di ko ku ŋa nanti Amérique jamaane njidun pure gu ku ŋa, i di yimbu ŋuɲe no ŋa, njidun pure ke be a toxo ŋeni Zenko Picard. Ousmane nanti golle ke ku ŋa, kibara tane kat Yemen, yimmanke a toxo ŋeni Yahya Sare, a yanda xibari ke kiɲandi ke ŋeni ko allemu, sere be ga sikki do, i digamun kiɲanden batte. Ousmane nanti xabila ke be gi xili Khan Younis, i ku ŋa ku ŋa, Israël jamaane ndi ko ku ŋa nanti, i da 30 sere i di ku ɲa do duna fata bakka, i noxon ku ŋa, kibara tane kat gelli, kubito fili noxon ŋa, a ya geni talata ke do arba ke naxan ku ŋa. Bawunu, kibara tane kat i di jorondo walen di me ɲa sigindi Khan Younis banŋo ba a da. Lowolo kudo i nan kotu ke 30 sere do duna fatana. Harsa kibara tane kat sere ke be o ga xili Kefir Bibas. Kefir Bibas ko Ousmane nanti Hamas ger sorbe ni raga. I ga finna kitten ko noqu be geni Gaza, a ke ɲa ni kuncu lemine ŋa ku ŋa. I ga ɲa raga na kembere a wi na sino, a wi na xasu kebiya ku ŋa. Ousmane nanti sabiyan xaso ke 18 ɲa ni ku ŋa, ke ŋeni lenki a ga xasu 10 kitta. Ousmane nanti a wa finna kibara tane kat Hamas kitten ku ŋa, i da ga finna do ɲaŋa ŋa serente tu, i di ga noqu be ku ŋa. Kembere Ousmane nanti a xabila ŋa ku ŋa lenki soba ŋa a su kefi, kudo i na ke lemine, i na a sina ɲille ŋa ku ŋa, na ɲaxa, tubabun xanne i ga kebe xili anniversaire ŋa ku ŋa. A mare me go sefe golle ke kamma a toxo ŋeni Yosi, a ken di labandi ko nanti, ay xo a labante ŋi danŋa nanti ke lemine kunda wi ŋa tengene, xasu 11 ku ŋa, nanta wa birene. Hara gana ɲi Hamas gir ko ku ŋa nanti lemine kema, ay xo kibara tane kat Israël jamaanen ko alle monda do duna fata. Kon Ousmane nanti lemine kema ku ŋa, a ke ŋa fi Israël go, a ken di laban nanti ken digame i mi saxe lenki, i mi saxe xumbene, bawunu i ga ni lemine kema do duna fata ku ŋa, ay xo kibara tane kat inta ke noqu ya lenki soba ŋa ke ŋeni nanti i wa sikki do lemine ke sina ɲille ɲaxan batte ŋa, a ken di ken ko ku ŋa nanti i mi saxe golle ke harsa lemine ke a do saxe ŋa i finna Hamas kitte ɲa i ko noqu be geni Gaza, sere ganti noqun tu ku ŋa. Ousmane nanti harsa Hamas I da vidéo bangandi, vidéo ke be ga koyini kun ŋa nanti lemine ke fabe, ken ŋa ni Bibas. A faba kun ŋa, a ga wunu vidéo ke kun ŋa na muru ke ba tana katta Israël kanda ɲimmanke maxa kun ŋa nanti i yaqqe ke be Hamas gira do duna fata kun ŋa, wala Israël jamaane ko Alla mo gira do duna fata, a do gela gana ɲire me ke me fati kun ŋa, i ni furu ɲillande kat noxu be gini Israël jamaane ŋa. Kuwana xibaaru benu giri kita xadanŋa, o na da xadanŋa, ke be ga tana kat harsa entreprise Fofana et Frères, a ga xadanŋa noxu be geni Padoua. Entreprise Fofana et Frères, o di ko kun nanti kun ŋa i golle ŋeni kebe, ken ɲiɲe gage ɲa kun ŋa. I ni ɲiɲe ɲa gagana kun ŋa, ɲiɲe ke kun ŋa a gi maxa noxu be geni Bambilor. I ni ɲiɲo ɲa gagana, ɲiɲo ku gi maxa noxu be geni Bambilor, noxu be geni rond-point AIBD, noxu be geni Diamniadio terre bi, a do noxu be geni Diamniadio yimme noxo. Entreprise Fofana et Frères, a ga xadanŋa noxu be geni Padoua, i be gana ɲa mula na kita maxa du tampindi. Dutu an batte ŋa na nga ŋutu 77 362 08 89. Wala na Mouhamadou Fofana gangu, a ya geni yimmanken kun ŋa, harsa mexen kati bane kiyani. Anglais xanne a yani 773 620889. O nda giri xadan ken ŋa, o na da xadan ŋa, soninko ndigame ɲani wurdun kefe toxo ɲani yille na kere, o nta tampini, o nta mungunu, o nta fartini, Alla xolle kebe, o giri taxundi kun ŋa, o do sanqi ser sugayi, an dan xallen kita. Ken kun ŋa, yigo ke kun ŋa, a ken da 25000 kebi, a da ken ɲa kita. Daaru men keta. Yaxaru ku filli bane su di 23000, i di ken kita kun ŋa, yaxarin bane ke ken di 2000 landa katti nke meya. Ken dangi yen palle, daaru o mayogo, a di i gida ɲaxare, i da 10000 xay kattiya, ser su 3000 do fo, o di xay kattiya, daaru xadi. Ken bire tiganden do mamande ɲani, a ga tangane katta xay, i ti waxa tigana, i waxa mamana xana nawari, i duwan xada kiyen do wuro, xadi bugu xotan noxo ŋa, Alla ganna xa bugu xotan noxo ŋa, xadi simma, Alla ganna xa simma. O di ko kun nanti kubeni geri foro Alla xolle ke noxon kun ŋa, o xana ni ku yogoni i me xempe, kubeni geri Alla xolle ke demanden bane tirni. Yogoni mi geri journaliste xore ke me xallen duran cembe. O na ti danga i na ŋal barka. Alla ganna jikken toxo. Ken bire o na ti xa danga Alla ganna xeer ɲaŋo do xasu ko mantonda. Alla ganna be sogon taxande na hajuni. A do hammini Alla ganni jara. O nda fot na kita na kefey. Anta toxini xa danga ni kumpa. Xana wari, xana wari. Alla na jikken toxo. Alla nti wuti no kunduraxu na ɲal janna fafo. Abdou Xonte. Abdou Sira Xonte a ga baka Segu kura, a ya ɲi xalisini ko taxundini dunteŋe. O ri ko kun nanti har ya harun kara dunteŋe ɲani. Balla Multiservice a ga fofo geni riya, a ya ɲi a xayini kattoya. Abdul Wan a ga noxu be geni Tabandi, noxu be geni Tamba, a xa kun ŋa fofo geni riya, fofo geni Western, a ya ɲi i xayini kattoya par Wave ŋa. Ser Haruna Amara Dukure, a ya ni seda ŋa kun ŋa. Ser kebe sankunte ganti sere jawaranke geni kun ŋa, o di tiga, o di mama. A ken di i mobili ɲimme ya kumu, nan daga do xalisi legerin to mbatte ŋa, noxu be geni Paris, Alla ganna tuga, na ɲa aljanna fafoya. Ken bire kuwana xibaru benu giri kita xa danga jamane noxo ŋa, a do jaman palle ŋa xa danga xanna wa tenke ŋoy xumben, inshallah rabbi. Alla gano kofu kisinto ŋa. O na do Alla ganno tanga, Alla ganno suturi, Alla no de girin ciwo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.